Este año recibimos la novena escoba de platino de la historia de la ciudad de Vigo. Desde que yo soy alcalde, en el año 2008 recibimos la primera escoba de platino. Se dan bianualmente, cada dos años se dan las escobas de platino. Pues las la tenemos en el 2008 En el 2010, en el 2012, en el 2014, en el 2016, 2018, 2021, pandemia, 2022 y ahora 2024. Nueve escobas de platino acreditan a la ciudad más limpia de España. Además recibimos una mención especial por los nuevos servicios de recogida y limpieza viaria para hacer una ciudad 100% selectiva. El servicio de limpieza de Vigo cubre 2.303 kilómetros, 2.303 kilómetros de calle y de los que 1.634 están en el rural. La recogida de una ciudad Vigo 300.000 habitantes es de más de 119.000 toneladas cada año. 119.000 toneladas de residuos que se recogen cada año. Y seguimos facendo melloras. En este ano e el ano pasado, 7 máquinas e 10 carros de limpeza 100% eléctrico, novo vehículo eléctrico para recoger residuos electrónicos a demanda, tres novos vehículos de gas natural, incorporación de un furgón novo lava papeleras. 9000 contenedores distribuídos por toda la ciudad. Y ahora estamos empezando a poner nuevos contenedores, los nuevos orgánicos de la Paz Vigo, pusimos casi 1000 de aceite de cocina, 300 nuevos contenedores de ropa y calzado. Entregamos 1000 composteiros Reforzamos la recogida comercial puerta a puerta de cartón, puntos limpios de la ciudad ya fijos ahora en Independencia, Martín Echegaray, y vamos a poner en más sitios, además de que funciona, el punto móvil en horario de mañana y tarde en zonas de la ciudad. Estamos limpiando con un nuevo sistema ya las paredes de los túneles y, como es natural, limpieza excepcional. de playas con medios mecánicos e naturales. Vigo la ciudad máis limpia de España